lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø̀ tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shø angni vhømò rì dvpvt vjú røtna we wedvng í mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq svra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø angwà nal 19 lvbán wà lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq tiqkoqkv́m 19 tut 9 ciq 11 ciq kèní 13 ciq, mòngkà níciq Roma 9 tut 1 ciq kèní 5 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 22 ciq kèní 33 ciq vdùng taq kèní íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shø̀m wacè vl we shvrà yv́ngø Gvray nø Eliya yv́ngø dvtánshì tvrà svng mòngkà tiqciq taq yv́ng lúnshìe. Roma 9 tut 1 ciq kèní 5 ciq taq Israel dvcìrì mvdv̀m yv́ngø tuq we jejú èshøtrì svng dvzv́r Poloí nø vjáng nø shø̀ nò weí shvngøt dvtúe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 22 ciq kèní 33 ciq vdùng taq nø Yesu nø tì mvdv̀mdv̀m dì lú ngì dvzv́rrìí nø ang nø Gvray Gvsvng angcè pè jø̀ngjǿng ni íe wà kv́m we tvrà svng yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèniò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Yesuò dvzv́rrìí nv̀mbø̀ng mvrù mè vhǿ mòe. Vkàngpè Yesu nø dørø̀m rvtø̀ taq gùngshí zúnshì nø tìnúng gupà svng léshìe. Ang lv̀mboqrì yv́ng svng vrá nø tuq lú ngì we tìnúng nø dvgá mø̀í Galile tìnúng ni íe. Nv̀mbø̀ng mvrù mè gvzà møt nø wa we rvtø̀ íe. Yø̀myø̀m wa dø ráì rvtø̀ í rvt neí gø shvlá wa mvyv́ngshì. Nv̀mbø̀ng mvrù mè møt ráì rvtnø gùngshí gø tvnéné vkup nø gvzà svre nø vnv́n we rvtø̀ taq Yesu nø angmaq yv́ng svng dì ráì. Dvzv́rrìí nø rvsha íe wa lá nò nø gvzà svree. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma nv̀mbø̀ng mvrù mè yalòng nø rvcv́ngcè lvpat lvpat nò mvrù mè gø̀mlā gø íá mì. Lvpat nò mvrù mè wa we taq nøngmaq shvngbeí vhǿ mì we mvrù mè nø toniò dvjà rvt bø̀nbung padø dvgá pv̀nrì gø mvme v̄le. Záyv̀ng dvjv́ng rvnà rvt vhǿmshì we mvrù mè tiqdá vsvng rì nvng vtoq vtip vzø̀m vzap mì we tvrà taq mòngzø̀l lùng màvl rvzaq we tvrà rì róngrì taq mvdv̀m kèní shørshúrì nvng vzø̀m vzap we tvrà taq mòngzø̀l lùng vto mvlúnshì. Angdèí wáshì we bv̀nlì rì kèní nàshì dvzv́r we vtù vrè vgám nø shǿm weí dvshá vhǿmshìe. Yadø í we mvbø̀nrì rvt dvshà mvhøt yvklv́mrì vhǿmsháshìe. Yalòng gø lvpat nò mvrù mè wa nø gø shǿn shvlae. Kàshvtutshú Eliya svng goò we kàshvtutshú Eliya nø ang svng vtù vgám màtoò vsvng rìò wv̄l taqkèní lutshì lúnlv́m dvpvt Horeb shìgùng mvdv̀m kaq yeshìá mì nø lúngbuq tiqlùng taq gvzà nøtdvt nøtyòr nøtcv̀m weí máshìe. Gvrayí nø we lúngbuq yv́ng kèní èlòvm wa Eliya svng a lòe. Vrá nø we shìgùng mvdv̀m yv́ngø Gvray mv́rdvng taq èrip a lòe. Wemèpvng nv̀mbø̀ng mvrù mè nø møt ráì. Wemèpvng vrá nv̀mnǿ vnanshì daqì. Nv̀mnǿ vnanshì bǿì mèpvng svmi vsor ráì. Inìgø Gvray nø we nv̀mbø̀ng mvrù mè nv̀mnǿ vnanshì lùng nvng vsor we svmi póng taq màbá màvl. Lv̀ngdø̀m taq namwacè zø̀r we gǿng we kàshaq svng tá lú nòe. We namwacè zø̀r we shvrà kèní Gvrayí nø Eliya svng vtoò nø goòe. Eliya gø ang laqtun bèlaq yv̀nggúng dùngí ang mv́r svng wv̄mshì nø lúngbuq shø̀nnvng yv́ngø ripmá mì. Vpǿì we pèmè nvmchvng ma yalòng mòngkà svng dvdvm taqsórí nònggùn zí mvyǿ we taq Gvray svngò mòngzv̀r we kàshaq svng tá lúnlv́m dvpvt shø̀m wacè zv̀r we rvtø̀rì svng gø nøngmaqí lá lúnlv́m rvt gvzà vchaknge wa lòng svng shvdǿme. Vrá nø Vkàngpèá ngà svng shèlutnà wae. Galile tìnúng nø gwaq nø yv̀nggúng kaq 13 ming, gwaq kaq 8 ming vl we svng shá lúnshìe. Yesuò lv̄mboqrì Vkàngpèí dvzá rò dø tiqdvchá gùngshí zúnshì nø tìnúng gupa svng leshìá mì. Dørø̀m rvtø̀ í rvt neí shvlá wacè mvyv́ngshì. 8 ming gwaq we tìnúng mè tiqlùng svng rvpshìe. Wedvgvp nv̀mbø̀ng mvrù mè møt lúngì nø tìmàrì gø pvlùng lúngì. Angmaq nø tìnúng mè mvdv̀mø dvshà mvhøt yvklv́m vhǿ mòe. Wervtø̀ taq Vkàngpè Yesu nø tì mvdv̀mdv̀m angmaq shvnvng kaq dì lúngì. Dvzv́rrìí nø màmvshá lò rvtnø rvshà íe lá nò nø vnv́ne svree. Dvzv́rrì gvzà svre rvt vkiqe. Wekvt Yesuí nø mèsvrenøngni ngà ǿngàe a lòe. Piter vtv́nshì nø Vkàngpèá nà èíni ngà svng shèlutnà a lòe. Wekvt Yesuí èdì rà a lò nø Piter svng goòe. Piter gùngshí kèní lashì daqì nø vtì mvdv̀mdv̀m dì sórí Yesu yv́ng dì lúngì. Inìgø nv̀mbø̀ng mvrù mè svng yv̀ng bǿà kvt ang svre lúngì. Ang nø tì taq vjúmlv́m wáshì rvt vkiq sórí Vkàngpèá shèlutnàe wa ritnímshìe. Yesu wur zúshì nø ang svng taq mò sórí kv́mnøt vcv̀m pèé pvwálv́m kv́mnøt nàwurshìe a lòe. Yesu nvng Piter angní lvngà kùngshí yv́ng svng zv́ngshì bǿì dvgvp mvrù mè gø wela ngí ni zvlá mì. Wekvt kùngshí vdùng taq v̄lrì angmaqí nø ang svng køkngǿmshì nø noqò sórí nà nø jø̀ngjǿng ni Gvray angcè pè èí dá rì a lòe. Vkàngpè Yesu nvng tiqdø v̄l dvgvp dvzv́rrìí nø dvbù nøtshø̀m mòngzø̀l lòng lú nò lùng svng akvt dø yv́ng lúnshìe. Vrá nø Yesu taq zømshì nø cúnshì lúnlv́m dvkv́me. Vkàngpè Yesu Kristu taq zømshì nø cúnshì lúnlv́m nø gvzà ni vchaknge. Yalòng nø rvcv́ngcèrìò kv́mnøt lùng íe. Nøngmaqò lvpat nø tìmà padø íe. Dvzv́rrì nø Vkàngpè Yesu nvng tiqdø v̄l dvgvp nv̀mbø̀ng mvrù mè nvng tìmà pvlùng we svrelv́m yv́ng kèní lutshì lú nò nø mòngzø̀l lòng svng vtoshì lú nòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaqí gø vhǿ mì we dvshà mvhøtlv́m yvklv́mrì shvngbe svng dvshéralv́m vlǿmshaqì we taq tø̀nzán lún we, jó lún we, jejú ìshøt kùngà vzv̀mrì svng mv́ng Vkàngpè Gvray kaq kv́mnøt ni vjú vrá ritním tvleshì laq lú nì wvng dvshat taq sórí vrashì mvyǿe. Shvngbe svng oqà. Rvmdv̀nge lvpat angni vwawa dø shvleò rvtø̀rì dèzø̀mò rvnø nø rvmbòme shvla dv̀ngrì cv̄nshì lv́m. dvshà kvt zìlv́ng rì zùng taq tiqdø zay wa waí. O ìní gø dèní rvmnvng nà nøt nà leng nø màshvla we tvrà rì taq wa nà nòngshì nø høm gø mèwashì. Nònggø̀m tø̀m svng nà mètuq rvp vyv̀ng wvng ngv̀ng lv́m èvl. Nà nø shèròng pv̀n rvgaq laq yà taq pà nøt mànøt zí dèbù rvmnvng í. Nà rvt nøt bòmí gvray kaq tuq rvnvng í. Mòngzø̀l we bvbùm svng nà tvng rá. Kàngpè nà shvnvng v̄le. Nvlé shìlvng ang wv́mshì. O nøt èrvshì lvpat nvng nìrì mvgvm màshvla. Mèpvng nø tø̀shìlv́m vrá e. Nònggø̀m tø̀m svng nà mètuq rvp vyv̀ng wvng ngv̀ng lv́m èvl. Nà nø shèròng pv̀n rvgaq laq yà taq pà nøt mànøt zí dèbù rvmnvng í. Lvpat nì nà svng èyø̀m èlìngkè ma. Nà rvt nø kàngpè nøt yòrè. Rvtø̀ vlkè nà wvng rá rvmnvng e. Zø̀l we bvbùm svng nà tvng rá. Akvt nø shøq angni vhø̄mò rì dvpvt mvmaq nvng zv̀n í vjú røtna we rvtø̀ íe. Shøq angni vhø̄m rì dvpvt vjú røt we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø tòìe. Yanar dòng shøq angni vhø̄m rì í we vshvt shvla ní nì taq shøq angni vhø̄m we Bvdó ceng Lùngshà yv̀ng rvwá kèní mè ceng màí. Shvt shvla shø̀m nì taq shøq angni vhø̄m we Bvdó ceng màí ge Bòda yv̀ng kèní mè bok màí. Vshvt shvla shø̀m nì taq shøq angni vhø̄m we Bvdó ceng màí ge Bòda yv̀ng kèní mè kòn màí. Shvt shvla pungà nì taq shøq angni vhø̄m we Kònglv̀ng pǿ ceng Zv̀ngyoq rvwá kèní mè Durv́m. Shvt shvla pungà nì taq shøq angni vhø̄m we Bvdó ceng Lùngshà yv̀ng rvwá kèní mè Jadv́ng. Vshvt shvla chuq nì taq shøq angni vhø̄m we Bvdó ceng Lùngshà yv̀ng rvwá kèní mè Jatwe. Shvt shvla shvngøt nì taq shøq angni vhø̄m we Mvchv́ngbó ceng Nv̀msvbùm rvwá kèní pè Ngwámú cà nvng Yanar vdòng shøq angni vhø̄m we angcǿ angcèrì shvngbe dvpvt vjú røtnàí. Shóngnøt angkang nøngmaq gvray á, Yanar vdòng shøq angni vhø̄m we nvcǿ nvcèrì shvngbe kaq svng shèmvnà daqò. Nvcǿ nvcèrì dèni høqshaq zúnshì lún bǿà we lvpat tvrà shvngbe dvpvt gø oqà wàìe. Vkàngpèò jejú rvt lvpat taq kùmcøp dø èzí bǿshà rvt oqà wàìe. Cv́n dvtut lvpat taq chvk we shìshv̀nlv́m, dvbùlv́m, mòngzø̀llv́m nvng kv́mnøt rì svng èzi daqshà. Nvcǿ nvcèrìò lvpat taq vhó mì we yvklv́m angpv̀npv̀n svng gø Vkàngpèí èzíshà we nònggùn kùngà taqkèní ongjøllv́m jejú èzí daqshà wàì nø shvchv́ng Kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní røtnímshàìe. Amen. Akvt nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nò nà pø̄, svring nà pø̄. Ingø mø pàì e, nà zvng vkvpshì nge. Munggan ya màì kàì, ngà plunshì lv́ng, kàngkvm mø, màì mvn vn yv̀ng dì nø, ngà plunshì màì nø, shì nge. Nò nà pø̄, svring nà pø̄. Ingø mø pàì e, nà zvng cv́m we ngà lvpat. Vná mvdv̀ng taq tuq rá ngà. Mvrà rìí nà nvngà dvhø̀. Dèlvrvt vzv̀lmshà. Ngà mvrà nà svng tvlé shvngé kàngpè a mèrì dvngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng vpshvngé. Kàngpè a ngà svng nà tongà. Kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà nø ngà ó chvng kàngpè gvzà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà. Kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng. Vná tongà. Shvsvm we ngà lvpat. Vná mvdv̀ng taq tuq rá ngà. Mvrà rìí nà nvngà dvhø̀. Dèlvrvt vzv̀lmshà. Ngà mvrà nà svng tvlé shvngé kàngpè a mèrì dvngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng vpshvngé. Kàngpè a ngà svng nà tongà. Kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà nø ngà ó chvng kàngpè gvzà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà. Kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng. Vná tongà. Kàngpè a ngà svng nà tongà. Kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà nø ngà ó chvng kàngpè gvzà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà. Kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng. Vná tongà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng. Vná tongà.